Saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩsyalilika mwendonĩ wa saa 3 sya wĩoo, na ũmũnthĩ nĩ wa thanthatũ, matukũ nĩ 14, mwai nĩ wa katatũ, mwaka wa 2026. Nĩna wĩkwatyo kana kĩwĩoo kyaku kĩendee kwĩthwa kĩ kya kwaĩla. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti, ngalĩkonĩ ya vilingi kwa nzĩa ya meko twĩ nake Sharon Ndinda. Mbee nĩ maũvoo ala tũmanengie ũito. Tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Tafadhali, mũikakĩle maũsĩ ũndũ mũkĩlaa, akuĩtwe ũkona mũndũ asya, "Nyie nĩngaa maũsĩ maingĩ, eka nĩnge." Ngavana Wavinya Ndeti kũkũlya ene nthĩ methĩwe metho na kũeka kũkĩla mbũsĩ ila syusũe kĩw'ũ. We know hizo tear gas ni zao. Ningeomba tu waache tear gas zao Kitengela, wasikuje nazo Mombasa. Abdul Swamad Nassir kũthingĩlĩĩla kana kyama kya ODM kĩendee ũkwatana na vai mũaanĩko na kũsĩwa kyamanĩ kĩĩ. And I agree with you, I'm open and we should account for public funds that are appropriated. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni kũĩva mbee wa milioni 6 kwĩ ngwatanĩo ya mbunge sya kaũntĩ ila ũtũmĩi wasyo ũtesĩkĩe. Mkifanya revision ya mafuta, Kenyans are very much aware that mafuta yote iko Kenya saa hii as stocks and reserves. Na mũyumbe Nyoro kũkĩlya monyungunyĩsyo kũkonĩa ũthũkũmi wa silikalĩ, aitũla mũtĩ silikalĩ kwa ũthũkũmi mũthũku. Vilingi wa maũvoo. Nũkwĩtĩkĩlana na mũnini wa mũtongoi wa kyama kya ODM, Abdul Swamad Sharif Nassir, kana vai mũaanĩko kyamanĩ kĩĩ? Nũkwĩtĩkĩlana na mũnini wa mũtongoi wa kyama kya ODM, Abdul Swamad Sharif Nassir, kana vai mũaanĩko kyamanĩ kĩĩ? Tũtũmĩe ũsũngĩo waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkumũkanĩlye. Na tĩlika nthĩnĩ wa vilingi, ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwenda ene nthĩ kwĩthĩwa metho na kũeka kũlika mbũsĩnĩ syĩ kĩw'ũ. Wavinya aweta kana kaũntĩ ya Masakũ kũvikĩa vau ndĩnamba ũkũnwa mũno nĩ mbanga sya kĩw'ũ, na silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩyĩyũmbanĩtye kwondũ wa mathĩna ala matonya ũkĩtĩkĩa ene nthĩ ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua. Aneena kĩĩ ĩtina wa kyathĩ kya mathiko kũũya Mbilinĩ Kangundo kumasya Charles Kyalo, mwanake wa mũtũtia Paul Ngei. Boni Mũtĩsya nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Mwandu Wavinya Ndeti na andĩki ma ũvoo aweta kana no nginya ene nthĩ methĩwe na ũmĩĩsyo na kwĩsũvĩa na mĩtuo ya kũinga mbũsĩ kana ũlika mbũsĩ ivingĩte kĩw'ũ ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua, kwĩthwa itonya kũmaetee mĩisyo. Aimathuthya ene nthĩ kũĩkĩĩthasya kana nĩmevitha kana kweteelanga ĩla mbũsĩ syavinga na kũendeea na syalo syoo. Ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua, nĩenda kwĩa andũ maitũ, tafadhali, mũikakĩle maũsĩ ũndũ mũkĩlaa, akuĩtwe ũkona mũndũ asya, "Nyie nĩngaa maũsĩ maingĩ, eka nĩnge." Ve ũngĩ nĩnoonie vandũ anasya ainge na akua nĩ kyaũ? Nĩ kĩw'ũ. Tafadhali, ĩla twoona kwaua, ĩla kwaua, onake mbua wĩ ngalĩ ĩya ĩngĩ, enda ũvoye ũkomo. Tiw'o? Ũkome o ngalĩ ĩsu, mbua yeeka ata? Yathi, wĩke ata? Ũkĩlanĩlye. Aiweta kana kaũntĩ ya Masakũ ndĩnamba ũkũnĩka mũno nĩ maũndũ ma mbua mbingĩ. O ta ũu Wavinya Ndeti nĩwamakũlya ene nthĩ kũthama kũla matonya ona kwĩna mĩisyo, kana kũkũna livoti kwĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ĩla moona mĩisyo ĩtonya ũmakitĩkĩa ĩkonetye mbua, na ala nyũmba syoo syĩna mathĩna namo kũikunĩkĩla kũĩkĩĩthya kana mainethĩwa nĩ mathĩna kana kũvalũkĩlwa nĩ nyũmba ithi ĩla kwaua mũno. Maneno ya floods, ningependa kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, I've not lost anybody in Machakos County through floods. Na nataka kuambia watu wetu wakuwe makini sana wakati huu wa mvua. Unajua mito vile inafurika sasa. Wakuwe very careful when they are crossing the rivers. Na kama kumenyesha na uko pande ile ingine, kaa pande hiyo tu mpaka asubuhi, mvua, maji ipite, alafu uweze kupita. Let us be very careful. Mnakumbuka wakati ule mwingine tulikuwa na shida sana, eh? Watu wengine hata walifungiwa in some areas, tulikuwa tunawatoa na helicopter. So let us move to safer grounds so that tusikuwe na mambo mingi. Na watu waangalie kama wakati huu wa mvua kuna nyumba zingine zinaweza kuanguka. Ukiona mahali sio safe kwako, hakikisha kwa jamani, umetoka hapo, you move to safer ground. Nĩ kumana na kĩĩ vala Wavinya Ndeti wamenda ene nthĩ kũkũna livoti ĩla makitĩkĩwa nĩ mbanga ithi, na mũno mũno atongoi isionĩ sya ndũanĩ kwĩthĩwa nĩmanengana livoti kũla kwĩna mathĩna. O ta ũu weta kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩvathĩe ilovia mbĩanu kũthĩnĩkĩa maũndũ onthe ala makonetye mbanga ĩvindanĩ ya mbua, na vai kĩndũ o na kĩmwe kĩtevo kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwasũvĩĩka na ndakwatwa nĩ thĩna kana kũtiwa nĩ mathayũ na nzĩa ite na itumi mbĩanĩu. Na ithyĩ ta Machakos County, ithyĩ twĩ tayari for any eventualities. Ithyĩ nĩtwĩvangĩte, twĩ na emergency fund, andũ maitũ makwata thĩna, twĩ tayari kũmatethya. Ngai namũathime. And we already as a county, we have emergency funds, so when emergency things come, we will be able to handle as a county. We are prepared as a county for any eventualities. Kuma Kangundo kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũnini wa ndongoi ya kyama kya ODM, Abdul Samad Sharif Nassir, nĩwaĩkĩĩthya kana kyama kĩĩ kĩikala kĩkwatene, aithingĩlĩĩla kana mũaanĩko ũla ũmbũkĩte ndwaĩlĩte kũkonanw'a na kyama kĩĩ o na ĩvindanĩ yĩĩ. Ngalĩko ĩla ĩtongoew'e nĩ Seneta Edwin Sifuna ĩvangĩte ũtwaĩĩsya ndambũka syayo ngalĩkonĩ sya kĩsoanĩ ĩtina wa mwei mũtheu wa Ramadhan. Kyama kĩĩ kya ODM na kĩla kĩthĩĩtwe vo kwa ĩvinda ya myaka 20 kĩwetwa ta kĩendee kwĩsĩla mawũmũ ĩtina wa mwambĩlĩlya wakyo mũtũtia Raila Odinga kũtiwa nĩ thayũ, na kĩla yu kĩaanĩkĩte ngalĩko ilĩ, ĩmwe ya Linda Ground ĩla ĩtongoew'e nĩ Oburu Oginga, na ĩla ya Linda Mwananchi ĩla ĩtongoew'e nĩ Edwin Sifuna. Angelina Musee ena maũvoo. Kwĩanana na mũnini wa mũtongoi kyamanĩ kya ODM na ũla nĩ ngavana kauntinĩ ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, nĩ kana vaiĩ na mũaanĩko wĩvo kyamanĩ kya ODM, eweta kana ala mevathĩte ti atongoi kana amemba ma kyama kĩu. I'm not aware of any of those two issues. I'm not aware of any factions within ODM. ODM is only one ODM. If someone else calls themselves a faction of ODM, they're not a faction. They are actually not ODM. Ũũ ũka ĩtina wa kũkũsĩwa kwa mũaanĩko kyamanĩ kĩĩ vala vethĩĩtwe ve na ũkalĩko ũla ũtongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kĩĩ Oburu Odinga wa Linda Ground na ũkalĩko wa seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna na Babu Owino wa Linda Mwananchi. Nassir aeleana kana vaiĩ na mũaanĩko kyamanĩ kĩĩ. Yu atongoi ma Linda Mwananchi nĩmakwĩkwatĩwa kũtwaĩĩsya ĩkomano kauntinĩ ya Mombasa kyumwanĩ kyũkĩte, vala Nassir waweta kana nĩathokya ĩndĩ maikaete ithokoo syoo vaa kauntinĩ ya Mombasa. Everyone is welcome. I'm only going to request ya kuwa waache, because we know hizo tear gas ni zao. Ningeomba tu waache tear gas zao Kitengela, wasikuje nazo Mombasa. Hapa ni mji wa amani, kila mmoja aje aongee vile anataka kuongea, aende zake, atuachie mji wetu na amani. Ĩngĩ Nassir nĩwaleana na nzeke sya kana ve na ngusanĩsyo katĩ wa kyama kya UDA na ODM. Aiweta kana nĩmakwĩkwatĩwa kũtwaĩĩsya kĩkalo kĩ mwanya mĩtũkĩ na kyama kĩu kya UDA na kwĩtĩkĩlana maũndũ kauta ma kĩũteti. I actually don't see any tension at all. It's a rivalry between, ni mambo ya kifriendly friendly tu. Yeah. And besides, unajua ile kitu ambayo kwamba tunazungumza ni kuwa baada ya ODM delegates ikimalizika hii end of the month, kutakuwa na ODM delegates conference. It will now give a basis in which we are going to be able to engage UDA. How are we going to engage UDA? What is the format? Wao watafanya nini, sisi tuweze kufanya nini? But for now, there's the only intent until after the delegates conference, then we will be able to agree on a way forward. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nthĩnĩ wa mwaka wa ũthũkũmi wa 2024, 2025, mbunge ya kaunti ya Makueni nĩyaĩvie mbee wa silingi milioni 6 kwĩ ngwatanĩo sya mbunge sya kaunti kana CAF, ĩla ũtongoi wa mbunge ĩno ũtatonya kũelesya ũndũ ilovia isu syatũmĩkie. Spika wa mbunge ĩno Douglas Mbili avikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya Senate maũndũnĩ ma kũkunĩkĩla ũtũmĩi wa ilovia sya mwene nthĩ nthĩnĩ wa silikalĩ sya mũtiũũko ĩla ĩtongoew'e nĩ seneta wa kaunti ya Homa Bay Moses Kajwang'. Nĩwaweta kana ve na vata ngwatanĩo ĩno ya CAF kwĩtĩkĩlĩthw'a kĩ-mĩao nongi kũnenga ũthei mwĩki wa masavu ma ilovia sya mwene nthĩ kũkunĩkĩla ũndũ mbesa isu kana ila methĩĩtwe maitũma kwĩ ngwatanĩo ĩno itũmĩkaa. Mwaka Mweũ ena maũvoo. O na kũtw'ĩka mbunge ya kaunti ya Makueni nĩ ĩmwe ya mbunge sya kaunti ila itũmĩĩte ilovia nesa nthĩnĩ wa mwaka wa ũthũkũmi wa 2024, 25, makũlyo mavyũ ĩũlũ wa ũndũ mbee wa silingi milioni 6 ila mbunge ĩno yaĩvie kwelekela ngwatanĩo ya mbunge sya kaunti CAF syatũmĩkie nĩmeyumĩlye kavindanĩ kala spika wa mbunge ĩno Douglas Mbilu wavika mbee wa nzama ya kũthũima ũtũmĩi wa ilovia sya mwene nthĩ kwelekela silikalĩnĩ sya mĩtiũũko mbungenĩ ya Senate. Since it is not auditable and there are no financial statements submitted to National Treasury or to Office of the Auditor General, and therefore an audit report, then it will be difficult at this sitting to be able to justify that expenditure. I must confirm. How is CAF incorporated? Is it a society? Is it a welfare? The society. Amemba ma nzama ĩno na ĩla ĩtongoew'e nĩ seneta wa kaunti ya Homa Bay Moses Kajwang' nĩmaendekethya ngwatanĩo ĩno ya mbunge sya kaunti kwĩtĩkĩlĩthw'a kĩ-mĩao kenda kũnenga ũthei mwĩki wa masavu ma ilovia sya mwene nthĩ wa kũthũima ũndũ ilovia ila sinenganawa nĩ mbunge ithi sya kaunti kwa ngwatanĩo ĩno syĩthĩĩtwe iitũmĩka. 13 years into devolution, why is it so difficult to fix this CAF and COG funding issue? Who is not willing to do it and why? Because then we would be asking the questions that we're asking now to the OAG to tell us how the 6 million that the County Assembly of Makueni sent to CAF, how that money was utilized, whether there was value for money, whether there's loss of funds, or whether there are any irregularities therein. We have been part of the team that has been making efforts to ensure that then CAF is anchored into law. And I agree with you, I'm open, and we should account for public funds that are appropriated by the Senate and the National Assembly to the counties. I'm one of the speakers who have told my colleagues that you appear before Senate as the chairperson of the Assembly Service Board, not because you're Speaker of a County Assembly. Kavindanĩ kau, nzama ĩno nĩyakathĩa livoti nzeo ya mwĩki wa masavu ma ilovia sya mwene nthĩ kwelekela mbunge ĩno ya Makueni, na vala maweta kana magavana ala manatwie kũlea kũvika mbee wa nzama ĩno ta mena mathĩna maingĩ ma ũndũ matũmĩĩte ilovia nthĩnĩ wa kaunti syoo. So we commend them. Oh, Mr. Speaker, your comments are spot on, that the people who are afraid of this committee are the people who have stolen. And if someone is doing a good job like you guys are doing, then you can see that coming here, we have now found a solution to this problem of SOCAT and CAF that has been with us for a very long time. So. Livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Tũisonga na mbee, mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩwookĩlya monyungunyĩsyo kũkonĩa ũthasyo wa nyũmba sya maũvoo, kwambata kwa mauta ma ngalĩ nũndũ kĩsomo kĩendeeye. Aineenea kyathĩnĩ kya ũtuva amanyĩw'a sukulunĩ wa imwana wa Weithaga Senior School, ũla wĩ kauntinĩ ya Murang'a, Nyoro nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwa kũvinyĩĩa nyũmba sya maũvoo kwa kũema kũĩva ilovia ila itaĩtwe nĩ nyũmba isu kwĩsĩla matangaso ma silikalĩ. Kwĩanana nake, nyũmba mbingĩ sya maũvoo syendee kwĩsĩla ĩvinda yũmũ kumana na kũema kũkwata ndĩvi isu, na vandũ vake maitwaa matangaso kũla mekũunĩka mo ene. Joseph Kĩtheka nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ũla ũnaĩ mwene kĩvĩla wa maũndũ ma budget mbunge nene na ĩngĩ mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩwaendee ũtũla mũtĩ silikalĩ nũndũ wa maũndũ kauta ala ũkũweta ta mataendete nesa ũndũ vaĩlĩte. Msijaribu Wakenya tafadhali. Nyoro nũkũweta kana ngalama ya maisha oyu ta yĩendete ĩũlũ kĩla mũthenya, kĩndũ kĩla ũkĩkonany'a na silikalĩ kũendeea kwongela ngalama ya mauta kĩla ĩvinda. Mkifanya revision ya mafuta, Kenyans are very much aware that mafuta yote iko Kenya saa hii as stocks and reserves was imported into Kenya before there was instability in Iran and the Middle East. And we know that. So, EPRA msifikirie Wakenya hawajui, wanajua. And, si mnajua? And number two, nyinyi wenyewe kama serikali, you have come in the open to say that there is no ship that has docked into Kenya carrying fuel products since the instability in Iran. And therefore it is obvious that mafuta ambayo iko Kenya was imported through the prices before there was instability in the Middle East. So we are calling upon you as EPRA and the national government. Do not try Kenyans by purporting to increase fuel prices and blaming it on Iran. Kavindanĩ kau ĩngĩ, Nyoro nĩwaumbũla kana silikalĩ ta yĩendee na ũvinyĩĩa ũthasyo wa aandĩki ma maũvoo kwĩsĩla kwa kũmanenga wĩa nyũmba sya maũvoo wa kũtangaasa imanyĩthya na ĩtina mailea ũmaĩva, maitumaa nyũmba imwe sya maũvoo kwĩtha na vinya mwingĩ ũthũkũminĩ woo. The government inajaribu kuumiza media houses na njia ya kutolipa wao pending bills ambazo wanadai serikali through advertisements. And the government and the leaders of government and are starving our media houses the pending bills because they want them to collapse. They are also starving them of businesses from government, channeling only to where they have interest, so that media houses can collapse, so that after imminent collapse, they then offer buyout bids to buy our media houses. Aneenie ndeto ii kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya kũnengana mĩthĩnzĩo sukulunĩ wa Waithanga Boys Senior School, ĩla yĩ kaũndĩnĩ ya Murang'a, vala wakũlya silikalĩ yĩandĩke alimũ 44,000 ma JSS ala ma intern kwa nzĩa ya kũtũa. Vile inafanya maneno ya kuajiri walimu katika internship, koti imesema hiyo haifai, na ni court, our judiciary, and therefore government kuonyesha tunaheshimu sheria, we must allocate money now in the current supplementary that is ongoing to confirm all the JSS, all the 44,000 JSS interns wakuwe confirmed into permanent and pensionable terms without waiting and without delay. Joseph Kĩtheka, ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Tũisonga na mbee, ngwatanĩo ya aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩyakũlya atongoi vaa nthĩ ya Kenya methĩwe na ũmĩanĩsyo mũnene na kũtwaĩĩsya mĩvango ya maendeeo vate ngavano mĩsinginĩ ya syama. Ũu nĩ kwĩanana na ũneeni wa Sheikh Anas Abdallah, ũla waneena ĩvindanĩ yĩla makwatĩanĩa vamwe na atongoi me kĩvathũkany'o evo, mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ Caleb Mule, ũla nake waneena ĩvindanĩ yĩla wanengana lĩu kwa Asilamu asu mbee wa 500 sukulunĩ wa Township mũsyĩnĩ wa Masakũ, o tondũ Daniel Mwongela ũkũtũelesya. Sheikh Anas Ali Abdallah nũneenea vaa sukulunĩ wa Township ĩkomanonĩ ya Isilamu mbee wa 500 ala manewa lĩu nĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ. Tumeweza kushirikiana na area MP Bwana Caleb kuweza kupeana iftar kwa ajili ya community ya Machakos Town. Nĩwaelesya kana nĩmekũendeea na ũkwatĩanĩa na atongoi onthe. Ndaelesya kana onamo atongoi nĩmaĩlĩte ĩtha maithũkũma kwa vamwe matekũavana kumana na mĩsingi ya syama. Ile tofauti ya kutokuhama chama hichi kwenda chama hichi, ili si kazi yetu sisi kama wananchi. Sisi kazi yetu tunachotaka ni nani anaweza kutufanyia maendeleo katika eneo letu, nani atakayetuletea maendeleo katika eneo letu la Ukambani kwa ujumla. Viongozi wamekuwa ni kawaida yao, kila inapofika mambo ya election ni kuhamia chama hichi, ni kuhamia chama hiki kile. Kwa hiyo tungeomba ya kuwa wao waangalie maendeleo ya wananchi yatakuwa namna gani, na haswa kitu tungeomba ni wawe na kauli nzuri na maneno mazuri yanayoweza leta amani katika hii nchi yetu. Ili kusponsor Haji ni kutoka kwa mfuko, tutaangalia. Na ũmakũlya atongoi kuma vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba mathũkũme kwa vakuvĩ na silikalĩ, ndaumbũla kana we yu endeea na ũthũkũma ungu wa silikalĩ ĩla yĩvo na kũendeea kũetea ene nthĩ maendeeo me kĩvathũkany'o. Tulikuwa pale, mara tuko, mara hatuko. Tuko kwa mlango kwa sababu Maendeleo Chap Chap iko ndani ya serikali, si iko ndani ya Kenya Kwanza? Mara tuko ndani, mara hatuko ndani. Sasa Mheshimiwa Rais akatuuliza, "Sasa mko ndani ama mko nje?" Mimi nikaamua tuingie ndani, tusaidie wananchi, tuache kukaa kwa mlango, vitu zikigawanishwa, mimi nikaingia ndani. Sasa mimi ni mtu wa UDA. Hakuna chama mimi naonaga ikiletea watu iftar. Kuna, hii ni chama? Si ni mtu? Ni mtu binafsi. Hakuna chama inalipiaga watoto fees. Ni mtu. Hakuna chama inaletaga maji. Kuna faida. Kuna danger sana ya kukaa kando ya serikali. Nawaambia ukweli. Kabisa, ukweli. Vitu zikitokea hapa, mnaangaliwa, mnaambiwa, "Wakamba nyinyi hamko kwa serikali, wacha tuchukue wale wako kwa serikali." Na kunaendeleaga hivyo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma Township, kauntinĩ ya Masakũ. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩsyokela ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ yĩkũlĩtye we nũkwĩtĩkĩlana na mũnini wa mũtongoi wa kyama kya ODM, Abdul Swamad Sharif Nassir, kana vai mũaanĩko kyamanĩ kĩĩ. Ngalĩkonĩ ya 23915, ve mũndũ ũkwĩyĩta Captain wa Ikanga Volleyball, Laban Musyoka, asya Mũtongoi TV ve na mũaanĩko mwingĩ mũno. Na ĩndĩ ve na Mbondia Nzive kuma athi kũũ ngalĩkonĩ sya Kitui easya, nĩnaleana na mũnini wa kyama kya ODM nũndũ ĩla maumisye Edwin Sifuna kĩvĩlanĩ, maũndũ nĩw'o mathũkie vyũ. Na ĩndĩ asu nĩ mawoni ngalĩkonĩ ya 23915. Tũendete ũthyũmũonĩ na nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Sheikh akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Mũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayumbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa class kyoo. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament yaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayumbe na akwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, ũmũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku ũwendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no jinga. Kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase ĩtambya kwĩ ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya na nĩna ũthokya. Atongoi kuma Kitui nĩmakũlya andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya methĩwe maikonw'a nthĩnĩ wa maũndũ na maitetheew'a ndeto ila syaneenewa kyathĩnĩ kĩ mwanya kya kũmanyĩthany'a andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya kĩla kyatwaiwe kũya Syongela Kitui ya Katĩ. Aineena kyathĩnĩ kĩĩ, mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa indo Jonathan Mũeke nĩwakũlya ene nthĩ methĩawe makĩsisya ũndũ atongoi methĩĩtwe maithũkũma mbee wa ũsakũani ũkĩte wa 2027. Nĩwanengane ũtethyo wa ivĩla sya ala matatonya kũthi kana wheelchairs, mĩtĩ ya kũtembea na mĩio ĩngĩ ya kũtetheesya ala matetonya. Atongoi angĩ maikũlya andũ aya maumĩlw'e nĩ kenda matetheew'e. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsye maũvoo. Inakulinda vizuri. Atongoi kĩvathũkany'o nĩmakomanĩe kĩsionĩ kya Syongela vaa mũsyĩnĩ wa Kitui nthĩnĩ wa ũmbano wa kũkomany'a andũ ala me mamutha me mwanya kuma kauntinĩ ya Kitui, vala ene nthĩ ala angĩ makũlw'a kũmakonasya maũndũnĩ ma ndũa na kũmatethya nthĩnĩ wa mĩkalĩle yoo. Aineenea nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa indo silikalĩnĩ nene, Jonathan Mweke, nĩwakũlya atongoi kũsisya maendeeo ala mekwĩka kwĩ ene nthĩ ĩvindanĩ yĩĩ twelekelwe nyuvaninĩ mũnene wa 2027. Kama mtu hajawafanyia kazi, huyo mtu aende apotelee mbali. Kila mtu anaomba kura this time around, lazima akuje kwa wananchi aseme ni nini amefanya. And that is what leadership is going to be about this time around. You cannot come here, kazi yako ni kwenda kucheza kwa stage, wengine kulete magoons, wengine kufurugana na kelele, na hakuna kitu nafanyia hawa wananchi. Hiyo tafadhali, as young leaders, Bwana President, we say sasa tunajenga mtaa. This time 2027 election, mtu akikuomba kura, uwaulize wazi mchana, wewe umetufanyia nini kama kiongozi? Mweke nĩwanengana ũtethyo kwĩ andũ aya vala wamanenge tũsululu, ndata sya ũtembea katĩ wa syĩndũ ingĩ. Juzi niliona video ikitrend. Kuna mzee kutoka Kisasi anaitwa Bwana Kilonzi, sijui kama ako hapa, Kilonzo, kwa mtandao na ikaenda viral, akisema anataka asaidiwe ndio akuwe mobile vizuri, asomeshe watoto wake, atafutie familia yake, na alikuwa anaomba wheelchair mpya ndio tumwezeshe kusonga vile anataka kusonga. Mzee, leo tumekuletea wheelchair mpya. Asante. Makundi kĩvathũkany'o namo nĩmaumya ũtethyo kwĩ andũ aya me mamutha me mwanya, vala manengana ũtethyo wa lĩu na atongoi kũkũlw'a no kana kwĩthukĩĩsya kĩo kya andũ aya me na mamutha me mwanya. Kwona mo asyai mekũlw'a kumĩlya onthe ala me na mamutha me mwanya mateũmavĩvĩthany'a kũya mĩsyĩnĩ no kana kũkwata ũtethyo kuma kũla kwĩ silikalĩ. Andũ aa nĩ represent ya methĩawa na mathĩna maingĩ, na most of the time people neglect them. Na we nĩwamakumbũka. Onake Ngai namũkumbũke. Kwoou nĩngũkũlya ala me maovisinĩ, mũsisye act ĩsu nĩ kana wĩthĩe nĩ mwa act upon it, especially the county government and the national government. Most of the things on disability like education is not devolved. Nĩkyo kwĩw'a ala alimũ vano PS makĩtya school, senior school, Kitui ndĩvo. Nasya mũvikĩsya mũsumbĩ vou nĩ kana wĩthĩe at least in Kitui County we have a senior school dealing with disability. Ya kĩla neetĩtye nĩwavikĩa kũnenga wheelchair kana tricycle ya kwĩ boost ya kũthi vala nĩthũkũmĩaa, na nĩwavikĩa kũ boost ona kĩndũ nĩ kenda ngambĩĩsye ũla wei wa ngũkũ na naneenete na naaĩtye na nĩ support. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, amwe ma amũika kuma kauntinĩ ya Makueni na ala manaĩ na wĩkwatyo wa ũtetheka na mũvothi wa Nyota Fund yu nĩmekwenda Mũsumbĩ William Ruto amaete ĩseso yĩĩ Makueni, maiweta kaunti ila ingĩ ta syatethekie mũno nĩ ĩseso yĩĩ. Amũika maweta ĩseso yĩĩ nĩ ya vata na vala yũmatetheesya amũika aingĩ kwĩyumĩlya kana kwĩyũkĩlya kĩũkwati o ũndũ ũmwe na kũmaia vaasa na syĩko sya ũsangĩlĩ. Titus Makau ena maũvoo. Amũika na ala methĩĩtwe na mea ma kwĩyĩuna na mũvothi ũũ wa Nyota Foundation, na ũla wĩthĩĩtwe ũitwaĩw'a nĩ Mũsumbĩ William Ruto kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o, nĩmaendee na kwĩkaĩla silikalĩ ĩmalilikane na kũmaetee mũvothi ũũ nĩ kana kwĩyĩendeesya kĩũkwati. Yu nĩnoosa ĩvuso yĩĩ nĩkũlye mũsumbĩ witũ wa president witũ wa Kenya, nĩ kĩtumi kĩva kĩla ithyĩ tũtaavikĩwa nĩ Nyota Fund? Nyota Fund nĩyavikĩie anamũika aingĩ ma different counties. Watata ũsisya Masakũ nĩyavikĩiwe, watata ũsisya Mombasa nĩmavikĩiwe, Kisumu nĩmavikĩiwe, ĩndĩ ithyĩ ma Makueni tinavikĩwa nĩ Nyota Fund. Tũyũkũlasya o kwa ndaĩa ta ithyĩ anarika ala tũendee na kwĩyũkĩlya na viasala sitũ. At least president ũtwĩw'ĩe o tei, o ũke ũtũnenge, wĩthĩe o naitũ nĩtweyũkĩlya. Na kusema ukweli, natata ũsisya i mbesa, wongelange isu 22,000, wongelange wĩthĩe nĩũsyetha syĩ mbingaingĩ, wĩthĩe nĩtwe boost mũno vyũ, wĩthĩe kĩla mũndũ nĩwakwata wĩa wake na nĩwokĩla, wĩthĩe nĩwokĩla nesa vyũ. Yu amũika measya mũvothi ũũ nĩ wa vata, meweta kana nũkũmatetheesya kwĩyendeesya kĩũkwati, na vala maweta kana syĩko sya ũsangili nikũolekanga, nũndũ nĩmekwĩthĩwa na ũndũ wa kwĩka. Kĩndũ kĩngĩ nonaa mũno vyũ, anarika no mũkwona maosa syĩndũ syene maikwosea ngenda, meosea nĩ kĩtumi nũndũ wĩa nĩmakũnie viasala na wavya kana wavalũka weethĩa mayũsokela ĩngĩ. Nũndũ Nyota Fund nĩnavikie counties ila ingĩ, lakini kuma kũendĩ nesa ũkwata. Kwoou Nyota Fund ĩno nĩtũmyenda nũndũ ĩla navikie countries ila ingĩ, nĩnatetheesye wanarika aingĩ. Nĩmanavingũie mabiashara moo na nĩmaendeesye nesa. Lakini kũu Makueni, pia no tĩkwenda Nyota Fund ĩvike kũu Makueni. Nateta ũtembea sokonĩ imwe, sokonĩ wa Tawa, wa Kikima, wa Mbumbuni, ũthi ũkwĩthĩa biashara syĩ nthĩ vyũ nũndũ Nyota Fund ndĩvikĩte kũu. Kwoou president, nĩtũkũvoya wete Nyota Fund kũu Makueni. Na wete kũu Makueni tũka boost biashara sitũ, na ũkwĩthĩa nĩtwaendeesya kĩbiashara. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Mbee wa masukulu 15 ma sekondari kũũya Kangundo kauntinĩ ya Masakũ nĩmatetheka na kompyuta na laptop kuma kwĩ ikundi yĩmwe yĩte ya silikalĩ ta nzĩa ĩmwe ya ũkwata mbau maũndũ ma kĩsomo na kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a nĩmakwata motũĩka ala maĩlĩte nĩ kana kwaĩlya ũũnĩ woo. Richard Mũnywoki, ovisa mũnene ũla ĩtongoesye ĩseso yĩĩ, nĩwenda silikalĩ kwosa na ũito o vata wa kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a masukulunĩ onthe mena ilasi sya kompyuta na kompyuta sya kwĩana nzikayonĩ sya kũĩkĩĩthya kana walany'o mweũ wa kĩsomo kya CBE wĩna ũunĩko kwĩ amanyĩw'a asu. Boni Mũtisye na maũvoo. Richard Mũnywoki aweta kana ĩtambya yĩ mũsyĩ kwondũ wa kũkĩlya kĩsomo kya matukũ aya, na mũno kĩsomo kya kombyũta, kwĩthwa nĩ kya vata mũno kwĩ amanyĩw'a nthĩnĩ wa masomo mala meũsoma masukulunĩ na kũmaĩlĩlya ũnĩ woo. So, thank you. These computers, bearing in mind today's world, it is very digitalized. So, giving learners computers, we are moving very fast in technology. So learners are going to know how to use computers. Most of the works we are moving even to the AI world. So computers are going to improve technology through the learners of Kangundo and also improve their lives, 'cause everything today is very digitalized. So looking forward in future, everything and every child will be so empowered to use computer and improve their lifestyle. Vaa enda silikalĩ kũkwata mbau kĩsomo kya maũndũ makonetye kombyũta isionĩ syonthe, kũĩkĩĩthya kana masukulu isionĩ sya ndũanĩ mena mwaki mwĩanu wa sitima, vamwe na myako na ilasi sya kombyũta kwondũ wa kwaĩlya kĩsomo kĩĩ kwĩ amanyĩw'a. We support learners through computers. We can also build computer labs in school and also try to issue laptops and computers. I think this can be a government initiative also through the CDF money and also the government kits, so that we can improve technology in our nearby school. Even if we are just starting with five, three, just a start, I think it can make a very big difference in technology world. So I encourage the government to also support the initiative now that it has already kicked off in Kangundo sub-county. On electricity, I think most of the learners in our nearby school, even most of them, they don't have night preps because of electricity issue. So we have low power generators that can support learners even to extend their education or maybe learning time from 7 to 9. So I think also the government need to look at that and try to support the school with generators so that it can be a very good backup plan in case we don't have electricity during, especially even during this rainy season. Ũneeni wake waendany'a na alimũ ala maunĩka na mĩtambo ĩno ya kombyũta, maiweta kana yĩna ũunĩko mũnene kwoo na kũkwata mbau kĩsomo kya kombyũta kũla kĩkwamĩte isionĩ sya ndũanĩ. The donation of computers, laptops for all the schools in Kangundo sub-county, and this will go a long way in assisting our learners to improve their performance. And now we are in the world of technology. They'll be very useful to the learners in IT. Our learners will be IT compliant, and we thank God. I would like to thank the Caring Heart community for these computers that they have gave to our schools. They will go a long way in helping our students to get ICT skills, especially now we are in the CBE era, where students must have ICT skills. Mũtongoi TV, kuma Kangundo, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩsyoka ĩkũlyonĩ yitũ, twose ũsũngĩo ũmwe ngalĩkonĩ ya 23915 na tũiminĩĩa vau. Nũkwĩtĩkĩlana na mũnini wa mũtongoi wa kyama kya ODM, Abdul Swamad Sharif Nassir, kana vai mũaanĩko kyamanĩ kĩĩ? Ve mũndũ aĩte Mũtongoi TV nĩasya aiee, ODM nĩtĩlĩkanĩte maita elĩ. Ve mũlengo wĩna silikalĩ nongi ũtongoew'e nĩ Sifuna na Babu Owino. Ũsu wĩtwa Nzioka Patrick kuma Kauti, na ĩndĩ Kauti yĩ sub-kauntinĩ ya Kathiani. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Ngĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti vamwe na Sharon Ndinda, twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla. Nĩnaũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nĩtawa Annet Mumo. Mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kyumwa, kaũndĩnĩ ya Masakũ kwĩkwatiwa kwĩthĩwa matu, sua, kĩseve, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩthĩwa katĩ wa ndikilii 17 kũvikĩa 24. Kaũntĩnĩ ya Makueni kwĩkwatiwa kwĩthĩwa kĩtundumo masaanĩ ma kĩoko, matu, kĩseve, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 20 kũvikĩa 28. Kaũntĩnĩ ya Kitui kwĩkwatiwa kwĩthĩwa sua na matu, kĩseve ũndũ ũmwe na kĩtundumo, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 21 kũvikĩa 29. Kaũntĩnĩ ya Ilovi kwĩkwatiwa kwĩthĩwa matu na sua, kĩseve, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 17 kũvikĩa 26. Na mũthya, kaũntĩnĩ ya Mombasa kwĩkwatiwa kwĩthĩwa kĩtundumo, matu, sua na ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 25 kũvikĩa 32. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve.